spot. Čekić. Šarape. Mali step. Ćao ljudi, našli smo novi spot u Beogradu. Reč je o King Gelenderu. S obzirom da je parkiran auto gore, morat ćemo radimo samo donji deo rela. Može se zaleti, ima fleta, odličan je. Sad ću kako će trikovi da padaju, tu su Švajcarac, Ćomi, Steva, ja, Dabi snima. Ćao Dabi. Vidjet ćemo trikove. Ćao Dabi. Ćao Dabi. Ćao. Došao je mali Stefan. Na velike vrata ulazi. Ovo je to što ti kažem, taj strah. Uvijek se morate držati za rail, inače ukoliko ga ispustite, pali ste sigurno. Opet si promašao zadnje malo. Sad niste morali ni da se držite za rail. Pošto je rail mene sam zadržao. Ali obavezno hvatite se za rail. Dobro je. O, mačko. Tim je! Dobre! Tim! Znaš koliki djep je proleteo. Jebote. U zgradu je udario. Dobar je, dobar. To je najteže šta.